Bakit nalapit yung table? Wow. Wow. Parang siyang triangle na, no? Opo. Saan sa punta? Nice one. Wow. Oh. Finish na yung isa. Oh, next one. Rain. Raining. Umuulan anak, no? Ulang yun din lang. Opo. Nasa nag-graph. Sonic Blue. Sonic blue. Sige. Oh. No, anak. Ganito, anak. Ay, mama. Ito. Dito. Ganon. Sige, dito. Yan. Dito, anak. Pag ganon, no? Dito. Taas mo yung trace. Ako na. Yan. Sige, ito. Trace Ako na. Sa up. Tingnan. Ano? Hindi, anak. Baliktad yung pagtitrace ni Neji. Ay, bakit bulitat ako? Cute. Galing ah. Ay na. Dito na yung Sonic Next Blue. one. Black. Nakakapag-iba siya pala si Neji. Kasi Ano, bubukas ka na ba? Yan. nag-note si Day of Sayang Movie. Sayang yung? Late? Day. Day. Ay, hindi. Nakita, nakita. Oh, dito. Ay na, mama. Oh. Dito, ano? Yan, ganon. Ako na. Now, down. And side, up. And side, down. Bakit Yan. sa pusaw? Yan. Trace mo lang. Yan. Very good. Next one. Ay, Oh, snow. snow blue. Nag-i-snow. I'll go. Ano yun, mama? Dito sa wing. Yan. Next one. At ito yung blue. Pareho silang blue. Cloudy day, no? Cloudy day. Ay! Kala ko straight. Galing nga. Kahit dahan-dahan lang. Wow. Oh, next one. Last one. Rainbow! What color yung gusto mo sa rainbow? Paano? Anong color gusto mo sa rainbow? Brown na lang. O, sige. Brown na lang. Brown katin. Katin ang lens. Rainbow, kaya iba-iba din yung kulay. Next. What color? Next one? Yeah, blue. Nangulangot pa eh. Katiin ka. Makate. Next one. Purple. You like purple? Wala ko pang purple. Saan yung purple dito? Hmm? Saan yung purple dito? May purple dyan. Ito, oh. Mm-mm. Saan yun? Katabi ng red siguro or orange. May wet naman na. Okay po. Apo, mamaya red po. Tapos, Kasi iba-iba din yung kulay eh. red. Last one. Hello. Green. Ikaw, ano ba gusto mo? Yay! Finish! Ito po yung activity ni Neji.